Tu vas où, Pauline, là? Tu vas où? Oui. Quand même. Oui? Qu'est-ce qui se passe? Ah. Tu vas où? Tu vas où, Colline? Qu'est-ce que tu fais? Qu'est-ce que tu trafiques? Tu vas où? On ne t'avait pas prévenu, hein? C'est pas comme ça que tu vas séduire les garçons. Père est contente. Ah. Oui. Le perroquet. Qu'est-ce que tu fais? Maman. Maman. Tu t'occupes toute seule, hein? Oh, il y a là. Ça alors? Allez, tiens, dis tout. Oh, bon. Ouais. Tu veux comme ça? Tu veux pas te redresser un petit peu quand même? Là. T'aimes bien ramper, hein? Coucou. C'est tout qui bouge. Qu'est-ce que tu racontes? Faut pas s'ennuyer. Ça s'arrête jamais. Hein? Qu'est-ce qui bouge pas chez toi? Il y a pas les cheveux. Doucement. Et où est ta main? Oh bah oui, alors. Tout ça? Colline?